Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau mengantar rempah-rempah ke masjid untuk Idul Adha nanti. Oke, saya pilih dulu. Nah, ini tuh. Nah, saya bakal ngirim ya. Ngirim dari Jambi ke Palembang. Tapi masih di kota Jambi. Maaf ada iklan. Oke, sini udah ada di terminal. Saya mau ke ruko. Udah kepencet. Oke, saya mau ke rukonya dulu. Aduh, siapa yang ngelawan? Oke, maaf saya tidak memberikan telolet ya, soalnya ini tok. Oke, langsung saya jalan. Oh, salah. Belok, terbalik, bukan sini. Oke. Oh, salah, bisa awas. Awas. Ngelek. Oke, jalan. Terus rukonya ada di depan. Untuk mengisi rempah-rempah untuk Idul Adha nanti. Ini permainan game busit ya. Oke, di sini. Maaf ya, saya tidak men-sharing mode ini karena saya tidak tahu caranya. Oke, kita buka belakangnya dan itu dia rempah-rempahnya. Sedang mengecek. Oke, kalau sudah, ya kita berangkat. Lupa ditutup. Oke, hari ini oleh Solehat ya. Nanti ada sesi olengnya juga. Suspensinya sangat enak ya. Bagi yang tahu cara men-share linknya di deskripsi, tulis di kolom komentar. Bagi yang mau tahu masjidnya, ayo kita lihat. Oke, nah di depan kan ada bundaran tuh. Nah, kita belok ke kanan. Oke. Sorry. Tok ini ada di nyata ya.
Tepatnya pemiliknya itu Cak Heri Rasio di Malang. Oke, ke Palembang kita belok. Udah. Oke. Oke, kita bakal oleng. Tak oleng terjago. Siap, tak oleng terjago. Tak oleng terjago. Ayo, los. Was. Takut juga di depan. Ini susu. Oke. Sudah lampu hijau, ayo kita jalan ke arah sini. Aduh, saya lupa. Oh, itu dia masjidnya. Kepencet belok, kita bakal masuk ke area masjidnya. Oke, pas banget. Sudah. Oke, di sini masjidnya. Kita parkir di sini. Depan di rumput. Oke. Di sini. Kita buka pintunya. Buka ini. Ini ada yang lucu nih. Cekat. Kena. Jangan ya. Kita masih matiin mesin. Tapi mesinnya tetap nyala. Nah, ini dia Pak Mulyono. Yang menonton rempah-rempah. Oke, sepertinya nanti sama panitia ya. Nanti saat Idul Adha, nanti sepertinya ada sesi membawa sapi sama kambing. Pak Mulyono duduk sini sambil menunggu panitia korban. Seperti ini, sangat tenang sekali malahan. Gimana fotonya? Bagus, fotonya bagus banget Pak. Oke. Nah, dan muat mobilnya ini dipersembahkan oleh brillrick ya. Itu gak ada batas. Biasanya ada batas-batasnya. Oke, kita foto dulu untuk membuat thumbnail. Cek, save. Oke, sudah. Pak Mulyono mau sholat zuhur. Oke. Sapi
masih tutup karena pandemi COVID-19. Jadi dia hanya duduk di sini. Oke. Sepertinya cuma segini. Saya mohon maaf kalau yang tidak saya, dan juga agak bermanfaat juga ya. Oh ya, nanti V34 sepertinya bakal ada smart effect sama bot bakal bisa dimodif. Oke, cuma segini saja ya. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, iya.